Subhanahu wa taala, saged terus ngaji, saged terus nglampahi sae. Mugi-mugi sing saya niki terus sampai kita beto benjing kumpul ten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita sudah masuk bulan Sya'ban. Banyak sekali hadis-hadis yang menerangkan tentang keutamaan bulan Sya'ban. Kan ada hadis-hadis maudhu atau hadis palsu sing sering kita pireng sing sakjane kangge tiyang sing paham, kangge tiyang sing ngerti tentang ilmu hadis tidak diperbolehkan mengutip atau menyampaikan hadis palsu tersebut. Betul nangsa. Karena disedawakan oleh Rasulullah, barang siapa yang menisbatkan perkataanku padahal itu bukan perkataanku, maka siap-siap dia menyiapkan dirinya satu tempat di neraka. Kecuali kangit yang awam sing boten semerap niku hadis maudhu utawa hadis sahih utawa hadis dhaif boten semerap, monggo nggih boten masalah. Sing penting isine apik ngoten mawon. Jadi napa kados sing kali ulama sampai akan unzur maqal wala tanzur manqal. Lihatlah atau ambillah apa yang dikatakan, jangan melihat yang mengatakan. Selama sing disampaikan itu baik, maka kita ambil. Tidak usah melihat siapa yang mengatakan. Sami kali dawuhnya para ulama. Jadi ketika kita tidak bisa melakukan kebaikan, maka jangan berhenti untuk menyampaikan kebaikan. Jadi ketika kita belum bisa melakukan suatu kebaikan, maka jangan berhenti untuk mengajak atau mengatakan sebuah kebaikan. Jadi kali-kali ini perintah ngelakoni apik nggih perintah, nyampe no perintah apik nggih perintah. Nek kita pun mboten saged ngelakoni, ternyata nggih mboten purun nyampe akan nggih, berarti kita ninggal kali-kali ini. Enten istilah dan beberapa kitab niku talbisul iblis utawa talbisus syaitan, tipuan setan utawa reko dayane setan untuk kita meninggalkan suatu kebaikan. Contoh, panjenengan pun dipercaya tiang mimpin tahlil, dipercaya tiang ngajar ngaji pun. Niku walaupun panjenengan ten ati piyambak niku dereng srek kate ngajar, dereng srek badhe mimpin tahlil. Niku tetep kedah panjenengan lampahi. Pun sampai ono perasaan aku durung iso ikhlas sih. Nggih. Aku durung iso ngilangi riya. Aku durung iso ngamal krana Gusti Allah. Lah lek ngenteni ikhlas, kapan kita ikhlas? Enggak pernah kita bisa ikhlas mboten ate. Jadi bisikane setan membisikkan kepada kita, ojo ngajar sih. Engko lek kamu ngajar gak ikhlas. Engko lek gak ikhlas, arep-arep diwai wong, arep-arep salam templek, arep-arep dimulyakno wong, arep-arep dielem wong. Nah, nek ngenteni ngoten nggih, sampai kapan kita niki saged nyampekno perkara sing sae. Jadi sak saged-sagede kita belajar untuk menyampaikan kebaikan walaupun kita belum jadi orang yang baik. Jadi akhirnya lek kita nuruti bisikane setan sing kados ngoten, akhirnya sampai kapan kita mboten bakal ngajar, sampai kapan kita mboten
napa PD utawa mboten saged nyampeaken perkara sing sae dumateng tiyang lintu. Soale gara-gara napa bisikane setan utawa iblis niku. Terutami kita piyambak mungkin nggak ada konco-konco, kula piyambak nggih ada beberapa konco, walaupun saking pondok nggih ilmune pun kathah. Mboten purun ngajar. Alasane aku tak nyambut gawe dhisik. Golek wis sugih, wis enak, engko bar aku ngajar. Akhirnya sama-sama nggih mboten ngajar-ngajar. Soalnya mboten sugih-sugih. Kan kehilangan keduanya. Yo gak ngajar, yo gak sugih. Kan eman. Jadi ngajar ngenteni sugih nggih mboten ngajar-ngajar, gak sugih-sugih. Makanya kita nggih ngoten. Walaupun kita belum ikhlas, kita belum jadi orang baik, tetap kita berusaha untuk menyampaikan yang baik, berusaha untuk ngajar sak mampu kula panjenengan sedaya. Saged Fatihah nggih kita ngajarno Fatihah, saged bismillah nggih ngajarno bismillah. Jadi sak saged-saged. Terus malih panjenengan sarungan sungkan, damel kopiah sungkan contoh niki nggih. Damel kelambi takwa sungkan. Pokoknya sing berbau-bau santri niku kita ngelambai sungkan. Lek nuruti sungkan, kula nggih sungkan. Kopian ngeten iki nggih sungkan asline kaya opo putih nggih. Padahal sirai pikiran sing kotor, piktor istilahnya nggih. Pikiran kotor. Damel klambi putih sarungan ngeten nggih sungkan. Nggo pulpen warna wiri asline sungkan. Omane nggo siwak. Nggih sungkan asline cuma lek mboten kita perangi dengan napa niki pakaian-pakaian sing insyaallah dengan pakaian seperti ini kita akan malu ketika melakukan perkara sing mboten pantes. Lek pun ngeten mosok badhe nggodha wedok sungkan. Nggih. Badhe napa ngelirik-ngelirik kan nggih sungkan. Soalnya di antara pakaian itu yang akan menjaga kita dari perbuatan yang boten api. Kejogo kali pakaian. Pun sampai damel pakaian ngeten terus malah nyungan-nyungan. Jadi tujuannya kersane dijogo kali pakaian kula jenengan. Pun niku masalah napa bisikane iblis. Jadi kita selama dereng saged nglampahi sae pun sampai meneng pun sampai mboten menyampaikan perkara sing sae kan rata-rata ngoten nggih. Kita badhe ngilingno sungkan soalnya kita dereng saged nglampahi sae. Lha nek ngoten sedaya nggih. Akhirnya mboten enten sing ngilingaken akhirnya. Pun insyaallah dalu niki kula tak sekedhik bahas masalah beberapa pertanyaan si hubungannya kali insyaallah sing terjadi di sekitar kita. Sing pertama ketika kita ada hubungan sosial kali tiang duko tiang sepa, duko bojo, duko tonggo. Ternyata kita niku nate dolimi tiang niku. Kita pernah berbuat dolim kepada seseorang, katakan istri kita atau kepada orang tua kita. Kita tidak sempat minta maaf, boten sempat jaluk sepuro. Ternyata tiang sing nate kita dolimi niku wafat, meninggal dunia. Nah, bagaimana cara kita minta maaf? Bagaimana cara kita untuk menebus kesalahan tersebut kersane tiang sing nate kita dolimi niku napa nyepuro kita utawa Gusti Allah nyepuro dosa kula panjenengan. Nah, di beberapa hadis termasuk dawuhne para ulama sing pertama nggih menika dengan kita berusaha menjadi orang yang soleh. Dados tiyang sing soleh. Jadi berusaha untuk melakukan kebaikan. Saged-saged niku keranten terutama tiang sepah harapan yang paling utama untuk anak nggih menika tiang sepah niku
paling seneng lah buat anak ini ku dados tiyang sing soleh. Soalnya kan termasuk niku napa niku. Idza mata ibnu Adam in qata'a amalu illa min salasin shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ula. Nah niku terakhir duwe anak soleh niku dados amal jariyah tiyang sepah. Niku yang pertama. Jadi di antara cara kita untuk minta maaf kepada orang-orang yang sudah meninggal dunia adalah kita beramal soleh. Sing nomor kali silaturahim. Silaturahim dumateng tiang-tiang sing sin nanti akrab kali tiang sing nanti kita zalimi, termasuk tiang sepah utawa koncone ngapunten keluarga kita yang sudah meninggal. Contoh nggak ada istri pun meninggal, monggo kita sambung sanak keluarga istri kita. Kados sing dilakoni kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Siti Khadijah wafat niku Kanjeng Nabi mesti napa nyambung kanca-kancane Siti Khadijah. Nggih, niki dalam tanda kutip sing positif lho nggih, sing sae. Jadi enten napa diteri, enten napa diteri imut kali istri niku Siti Khadijah. Pun sing terakhir di antara cara kita minta maaf kepada orang yang pernah kita zalimi sedangkan orang tersebut sudah meninggal nggih menika mendoakan ampunan. Njalukna sepura ten Gusti Allah, muga-muga tiyang sing kita zalimi niku disepura dosane kali Gusti Allah. Terus sedekah dikhususkan untuk orang-orang yang pernah kita zalimi. Niku insyaallah dan kitab Tambihul Ghafilin disebutaken di annahu la yakunu syai'un ahabba ilaihima min salahi. Jadi tidak ada sesuatu yang paling disenangi kali tiang sing nate kita zalimi, termasuk tiang sepah niku amal soleh kula jenengan sedaya. Jadi sing paling disenengi tiang sepah kita sing pun kapundhut utawa orang-orang yang pernah ada hubungan dengan kita niku sing paling disenengi niku napa amal soleh. Amal soleh tiang sing nate zalimi, tiang sing pejah niku wau. Jadi otomatis ketinggal dadi wong soleh gelem ndongakno niku sing paling disenengi kali tiang sing pun kapundhut. Pun niku pertama, masalah napa? Carane njaluk sepura dumateng tiang sing nate kita zalimi. Niku. Sing kedua, masalah haji. Nggih, niki enten haji. Mugi-mugi sedaya saged haji minimal umroh. Nggih, walaupun dari yang saged haji kesane saged umroh, soal umroh niku hajjus shaghir, haji cilik umroh. Ketika kita mempunyai uang pas-pasan, jadi kita niku duit pas-pasan sing cukup kagem berangkat lunga haji piyambak. Sakniki pinten? 40 pinten? 46, 49. Nggih, 49 juta, meh 50 juta lah. Sing ekonomi niku. Sing plus nggih, 200 ya. Jadi kita nggak ada duit pas-pasan badhe berangkat haji. Ternyata tiang sepah kita utawa maratuwa kita niku nggih dereng berangkat. Nah, kinten-kinten niku dhisikna awak dhewe utawa dhisikna tiang sepah. Cara jenengan dhisikna sinten? Duit pas-pasan berangkat hanya untuk satu orang. Kalau tidak kita sendiri, gitu yang sepah jenengan piyambak, duka bapak atau ibu. Jadi enten kaidah ini. Al-itharu fil qurbi makruhun.
wa fi ghairiha mahbubun. Jadi mendahulukan orang lain dalam masalah ibadah, dalam masalah kita mendekatkan diri kita kepada Allah, ternyata kita mendahulukan orang lain itu makruh hukumnya. Dan selain masalah ibadah sing mahdholo, ibadah sing murni kados haji, kados salat, kados napa zakat, kados poso, lek di sini tiang lintu liyane ibadah sing mahdho niku malah disunahkan. Tapi lek di sini tiang lintu nggih dalam masalah ibadah sing murni niku malah makruh. Contoh, enten soft awal kosong. Nggih. Soft awal kok kosong. Jenengan ten wingking di sini monggo jenengan riyen. Niki malah makruh. Nggih, luwe sae jenengan sing maju ya. Jadi alasannya ngalangi padahal gak gelem nangar. Rata-rata ngoten. Termasuk haji, nggih. Termasuk haji niku ibadah sing khusus. Ibadah yang kedekatan kita dengan Allah mongko di sini awak dhewe mawon. Jadi lebih didahulukan diri kita sendiri daripada orang lain, walaupun itu orang tua kita. Kecuali tiang sepai sing njaluk. Benten lho nggih. Kecuali tiang sepai sing njaluk, monggo nggih dhisik tiang sepai. Tapi lek tiang sepai mboten njaluk, mendel-mendel mawon, utawa malah wis sampean dhisik ae, Cung. Nggih pun, berarti lebih baik kita dahulu daripada orang tua kita. Jadi napa? Disikna wong liya ing dalam masalah ibadah sing khusus niku malah makruh. Napa malih contone? Kata sakjane nggih. Hataman ternyata jenengan sakjane kan disik-disikan ngaji. Wis apa disik? Niku malah hukumnya napa? Makruh. Jadi kita dulu nggih. Termasuk sing sering niku masalah tensof niku. Lek mangan benten. Lek mangan di sini tiang lintu. Nggih, dadi kaidah pun jelas nggih, kaidah pun jelas. Yang ketiga masalah haji badal. Haji badal niku haji yang digantikan oleh orang lain atau kita menyuruh orang lain untuk menggantikan haji tersebut. Nah, haji badal niku setunggal kagem tiyang sing wis kapundhut pun wafat padahal dulunya dia itu sudah mampu untuk berhaji ataupun nazar pun wasiat pengen haji. Ternyata sampai kapundhut dereng saged haji. Nah, akhirnya ketika pun kapundhut punya tinggalan, punya tirkah, punya warisan, mongko warisan ini ku tirkah ini ku ketika sudah ada biaya untuk napa haji, mongko nggih wajib dihajikan. Wajib dihajikan. Jadi niku mungkin gampil lewat apa KPIH, soalnya mesti enten petugasnya. Nggih, dukun niku mungkin dihajikan, bener-bener dihajikan oleh petugas KPIH atau tidak, nggih mboten urusan kita. Urusan kita yang penting pun berusaha untuk menghajikan orang tua kita, sipun wasiat pun ada. Ternyata kok kali KPIH namung yotorone sing dipek, akhirnya mboten dihajikan, namung didamelaken sertifikat. Nggih terserah, ini urusannya KPIH. Jadi urusan kita sudah gugur. Niku yang pertama, jadi menghajikan orang tua yang sudah meninggal dunia atau saudara yang sudah meninggal dunia sing nate wasiat pengen haji. Syaratnya napa wajib niku lek memang enggak ada tinggalan. Sing nomor kali sing sakit fisik. Loro napa? Fisik. Jadi fisiknya bener-bener mboten saged didamel berangkat haji. Tasik gesang, tasik urip. Cuma mungkin ngapunten stroke
utawa napa jadi awake niku bener-bener boten kiat sing didamel berangkat haji. Soalnya haji niku nggih ibadah fisik, nggih ibadah bondo, ibadah harta juga ibadah fisik. Jadi mboten bondone tok sing kuat tapi fisiknya mboten kuat. Niku. Sing ketiga saged dibadali haji niku lek sakit jiwa. Apa sakit jiwa? Nggih niku stres niku gendeng. Nah niku mungkin mboten napa isile angsal mboten berangkat haji. Nggih lek haji meksa nggih malah dadi no repot kanca-kancane kok. Malah sing nyekeli, malah sing ngawasi terus nggih. Niku dadi intine enten kali sebabnya karena meninggal dunia, kedua karena sakit. Niku angsal di napa niku haji badal. Niku pun niku sing masalah haji badal. Sing nomor sekawan niki namung napa nggih. Santai nggih. Jadi namung bahas-bahas pertanyaan-pertanyaan sing mungkin pernah kita dengar atau pernah kita alami. Selanjutnya pun masalah turu mengkurep. Nate nggih. Nggih kula nate. Jadi turu mengkurep niku lek ningali hadis niku kereng nggih. Jadi tidur tengkurap itu adalah tidur yang dimurkai Allah. Tidur yang dibenci oleh Allah. Di hadis yang lain turu mengkurep niku turune ahli neraka. Kan kereng ngeri. Wah, dadi koyok-koyok ana turu mengkurep kita sing mungkin nembe ngaji, nembe maca hadis langsung wah ahli neraka. Bahaya niku. Di syuting niki. Jadi napa nggih? Mboten angsal langsung ngoten. Jadi ketika ada hadis yang menerangkan tentang kejelekan atau sesuatu yang napa nggih? Menganggap perkara itu sangat jelek utawa jelek niku mboten berarti kados napa tekin niku. Kados niki Rasulullah niku nate bahasane mriku niku sak mangke niku sweeping. Apa sweeping niku? Kados ngapunten FPI ngoten niku lho wis ubrak-ubrak ten warung ten apa razia nggih. Niku Rasulullah nate razia, nate sweeping tiang-tiang utawa sahabat-sahabat sing boten salat jamaah ten masjid. Jadi sampai Kanjeng Nabi niku dawuh la sholata li jaril masjid illa fil masjid. Tidak dianggap sholat orang-orang yang menjadi tetangga masjid kecuali sholat di masjid. Sampai enten tek hadis niku barang siapa tetangga masjid dia tidak sholat di masjid maka bakar itu rumahnya. Kan keren dan niku lek dilaksanakan temriki belain kobong kabeh. Hubungan massal. Jadi intinya ketika ada hadis-hadis seperti itu, niku menunjukkan begitu jeleknya, begitu mboten saene tiang-tiang sing nglampahi perkawis niku. Jadi mboten berarti ahli neraka mboten. Utawa napa nggih? Orang-orang yang harus dibenci, orang-orang yang harus dilaknat mboten. Jadi niku namung menunjukkan begitu ndak bagusnya orang-orang yang tidur dalam keadaan tengkurap. Kecuali ten sarah Riyadhus Shalihin disebutkan boleh tidur tengkurap ketika perut kita sakit. Jadi madarane sakit terus didamel turu mengkurap ternyata kok lego enak monggo niku angsal dilem mengkurap.
Kula piyambak niku nggih nate sakit perut mah nemen niku nggih. Didamel napa mboten saged disaged. Akhire kula pengkurepaken akhire lah lega. Niku nggih biasa dadi. Dadi turu mengkurep niku lek memang dalam keadaan iling sadar nggih ampun dilampahi kecuali wis napa wis tilem mboten sadar mangkurep maluma miring nggih mboten napa-napa mboten disengaja kancilen nggih kadang wis biasa mengkurep mboten mengkurep mboten penak mboten sengaja pun lanjut enten sekedhik malih salat tengah-tengah salat ternyata waktu nentek niki salate dianggap salat ada utawa salat qadha. Contoh salat duhur. Salat duhur pun kurang setengah jam utawa kurang seperempat jam badhe mlebet asar. Lagi toh niku nembe salat napa duhur. Ternyata tengah-tengah sholat duhur oleh orang rakaat adzan asar. Lah, posisi sholat seperti itu niku dianggap sholat ada. Sholat ada niku sholat yang dianggap dilakukan di waktunya. Berarti mboten usah qadha, mboten dosa berarti. Tetapi ketika sholat itu dilakukan keluar daripada waktunya monggo niku mungkin saged dosa. Ngeten, salat niku kan ada waktu fadilah, ada waktu jawaz, ada waktu tahrim. Jadi waktu fadilah niku dilakoni ten awal waktu utawa waktu jawaz utawa waktu ikhtiyar niku kira-kira dilakoni ten tengah-tengah. Niki gampangaken mawon. Terus yang terakhir niku waktu tahrim, waktu akhir mepet-mepet badhe telas waktune salat niku seumpama salate tetep sah, tetep dianggap salat ada mboten qadha, tapi angsal dosa. Soalnya sebagian waktunya telah habis. Lah batas ukuran orang itu dikatakan termasuk salat ada sik dianggap mboten kok qadha niku lek ten kitab Fathul Muin disebutkan minimal pun angsal sak rakaat. Minimal angsal sak rakaat. Berarti lek pun angsal rakaat nggih tambah mboten napa-napa istilah taksik dianggap salat ada, bukan salat qadha. Salat duhur pun mepet pun angsal sak rakaat. Nah, niku pun berarti pun diterusaken mawon, mboten usah dibatalaken. Diterusaken, nah, tapi sing 3 rakaat niku di luar waktu sholat duhur pun mlebet waktu asar. Tapi sing sak rakaat tasik nderek waktu duhur niku tasik dianggap sholat ada. Jadi mboten sholat qadha. Tapi dosa. Napa tapi dosa. Soalnya pun masuk waktu asar niku. Jadi masuk waktu yang terakhir nggih menika waktu tahrim. Selanjutnya pun singkat mawon Bu belengken enten sing dibahas monggo sareng-sareng ngumpul malam Jumat nih. Nomor 7 pun 7 bulan ini. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dalam sejarah, dalam tarikh niku pernah dibelah dada nggih. Nanti dioperasi beberapa kali. Ternyata disebutkan di beberapa kitab tarikh termasuk Sirah An-Nabawiyah niku Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengalami pembedahan dada sampai 4 kali. Sampai 4 kali. Pertama ketika beliau masih berumur 4 tahun. Sebagian 3 tahun masuk ke 4 tahun. Ketika umur 4 tahun pertama kali Rasulullah waktu niku diasuh kali Siti Halimatus Sa'diyah. Niku pun di salah satu nafarin niku ngeten tiba niku didatangi 3 orang malaikat niku akhirnya beliau di napa
dilumahkan terus dipendhet hati ini terus diumbah kali banyu zam-zam. Ini pertama kali. Kedua, waktu umur 10 tahun. Ketika beliau mendekati baligh. Seumur 10 tahun beliau juga mengalami dioperasi hati ini niku diumbah kali banyu zam-zam. Yang ketiga, nggih menika ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam badhe diangkat dadi nabi. Jadi badhe nerami napa nika wahyu. Berarti sekitar umur 40 tahun beliau mengalami operasi yang ketiga kali. Dan yang terakhir beliau dioperasi di bedah dadaipun niku ketika badhe Isra Mi'raj. Jadi seumpama enten yuga jenengan utawa murid jenengan tanggal gitu jawab ngoten mawon. Jadi mengalami pinten 4 kali pembedahan operasi hati itu dibersihakan. Yang pertama umur 3 tahun, yang kedua umur 10 tahun, yang ketiga ketika umur 40 tahun sebelum menerima wahyu diangkat jadi nabi, dan yang ketiga sebelum Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi umur pinten? Ya sekitar 50 tahun. Sekitar 50 tahun. Jadi ketika ditinggal Siti Khadijah wafat, niku Rasulullah berumur 50 tahun. Jadi Siti Khadijah wafat niku sekitar umur 65 tahun karena jarak umur Kanjeng Nabi kali Siti Khadijah 15 tahun. Sing terakhir, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj niku ndamel ruh mawon utawa sak jasate. Jasad dan ruh apa hanya ruh. Monggo ulama sepakat Rasulullah Isra Mi'raj niku ndamel jasad nggih sak ruhe ngoten nggih. Jadi lek ruh mawon nggih mungkin jenengan pun sering nggih. Pun sering jalan-jalan teng pundi nggih. Jalan-jalan ten Mars, jalan-jalan ten bulan mungkin ten swarga pun nate ya nek ruh mawon. Tapi Rasulullah niki jasad sak ruhe, keranten niki mukjizat. Makane nggih jasad sak ruhe. Ada satu riwayat yang dinisbatkan kepada Siti Aisyah bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu Isra Mi'raj hanya ruh. Niku nggih, tadi riwayat niku hanya ruh. Alasane Siti Aisyah niku mboten nate pisah kali Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mana mungkin Rasulullah tak pernah pisah dengan aku, beliau Isra Mi'raj dengan menggunakan jasad dan ruh. Ternyata riwayat itu dibantah dengan pendapat bahwa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj niku dereng nikah kali Siti Aisyah. Ketika Isra Mi'raj niku dereng nikah dengan Siti Aisyah. Mana mungkin kumpul terus dengan Siti Aisyah. Jadi pertama kan nikah kali Siti Khadijah. Mantu niku Rasulullah nikah kali Siti sinten? Siti Saudah binti Zam'ah. Baru yang ketiga nikah dengan Siti Aisyah. Jadi pun nggih dadi Rasulullah niku Isra Mi'raj menggunakan jasad dan ruh. Niku pun niku mawon nggih. Setuju niku bahas napa kok murak-marik. Wes yang penting kita gede-gede paham, mugi-mugi sing kita bahas bareng-bareng niki enten manfaate. Siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li
لي ولوالدي وللمؤمنين آمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.